সবাই গেছে গা যার যার। একজন ভাইয়ের বউ গেছে গা ওইদিকে, তাইনেও গেছে। তা আমি তো রাত্রেবেলা স্নান কইরা ঘুমাই। তা আমি কাকিমারে কইছি, "কাকিমা, তুমি শুয়ে থাকো, আমি স্নান কইরা এসে মশারি টাঙাই দেবো।" তা আমি স্নান কইরা আইছি, টর্চ জ্বালাই এসে স্নান কইরা আইসে, আমি আমারটা দরজা বন্ধ করে আমি ঘুমাইছি, তারা তো সবাই যার যার ঘরে গেছে। তা আমি আর কিটা করব? তো ঘুমাইছে। সকাল 4টা, আমি সবসময় 4টার সময় অ্যালার্ম দিয়া, আমি অনুকূল ঠাকুরের শিষ্য, আমি ইষ্টভীতি করি 4টার সময় উঠা। তো আমার অ্যালার্ম আছে 5 বাকি 4টার মধ্যে ভাইয়া আমারে ডাক দিয়া, হ্যাঁ। কেউ ভাবছে দরজা বলে খোলাই দিই, লাইট লাগে না, লাইট তারা লাইট দিয়া ঘুমায় না। তো দরজা খোলা দেখিয়া তাইনে উঠে সাইরে বলে দেখছে ওইদিকে, দেখে সাইরে আমারে দিদি দিদি ডাক দিছে। তা আমি গেছি কিতা, কই, "আয়া দেখো।" তাইনে, তা আমিও তো জানি না, আমার ঘরে খাইয়া তাইয়া গল্প কইরা গেছে। হ্যাঁ, এইরকম ভাবছি না, আমি মনে করছি দাঁড়াইয়া রইছে। আমি গিয়া, আমি তাইনের আদর করে একটা নাম আছে, তাইনের ইয়ে করছে আর কি। এরপরে তখনও কিন্তু ভাবছি না আমি। এরা শরীর ধাক্কা দিয়া ইয়ে করছে আর কি। তো এরপরে না আমার হঠাৎ, আরে, লড়ে না, কথা কয় না। তো ভাইয়ে খাটের উপরে উঠা জাপটা দইরা ধরছে। এরপরে আমি ওড়নাটা খুলছি। হ্যাঁ, এরপরে আমি কাকিমারে ডাক দিছি, "কাকিমা, কাকিমা।" আমরা এমন যে আমি ডাকলাম যে আমি আদর করে যে ডাকি, ওইটা তাইনে এমন। আয়া দেখো। এরপরে কাকিকে ডাক দিয়া এদিকে রাখছে, সেটা এই ভাইয়ের বউরে আবার ডাকছি, ডাকে আনাইছি। এই। কি নাম আপনার? আমার নাম পিপাসা দেববর্মা। স্বামী? স্বামী দীপক দেববর্মা। বাড়ি? মানে আমি হাজবেন্ডের সাথে সেপারেট, আমি আমার বাবার বাড়িতে থাকি। Sir, tini tamni bagwi aswk nokni naimwthang hai khe kwbangma bodol bodol phaijak, bo bahai gothona rok wngkha? Oro tini phungo chini aro kaisa information sogwikha je oro Rajkumar para o kaisa nogo khat ni saka o kwthwi kwlaijak hinwi. Hwnkhe o khobor manwi phaikha chini thana ni police staff rok phaikha. Phai nuk phaikha o khat ni uporo, o khat ni saka o dead body kwlaijak, bwrwi ni bumung khe Rekha Debbarma, bwsai ni bumung khe Rahul Debbarma. Oro phai nukha borok miya o, oro borok nok kaisa no oro borok chalaimani, bongni jaiti phaikha na o jaga o chalai thulaikha. Thumani pore hwnkhe boni bwsai tabuk je oro chwng kok sai di manmani hwnkhe, 3:30 theke 3:45 ni bisingo je bo naikha bini bihik tei kotok sorojak hinwi sao ta borokni kok khe. Aboni pore abo khobor mani bini bibi song log loge no phaikha, phaiya khe borok romwi akhe borok abono gari khibkha. Khe borok bisar kore. Chwng loge loge no abo phaikha, khe chwng FSL rokno chwng khobor rwkha. FSL ni oro official rok phai naikha. Tei abo tak naikha, abo to bwskango to onno kunu mark kwrwi, totra o simi kisa dak tongo. Hwnkhe chwng naikhe to tabuk abo postmortem o abo saimanjaknai abo. Hwnkhe chwng tabuk apatot boni bwsaino chwng swngnani bagwi chwng sana lang tongo. Sir, bo thaio mo? Thai hwnkhe bo to Rajkumar Para hwnkhe bo abo to. Bisramganj. Vivekananda Polli de hinwi abo thik nogor de hinwi Vivekananda Polli na nogor. Vivekananda. ঠিক আছে।